Nor a hagan míon bheitheh in éisin, níl léanta saoir an tsamhraidh ach timpeall an chúine bhuain. Leis na léanta fada geala grínmhire, is fusa ná riamh dul amach a saola ná dúir. Tá anam taghas na feidí, sna ainmhithe agus na plandaí, agus tá an tír lán de feilechán agus de bhacha. Ainmhithe beag go bídeacha se na feidí, le trí féir a cosa. Bíon anna chuide chu le feiscin de siad a ghardín nó a mus a fáric, ag etailt timpeall nó ag sní rompar ar dalamh. Is dócha gur bíad na peilechán na cínas dathúlacha, agus is breán raircíd ag teachta nuas ar na bláhanna agus is cíháin leite macacha. Ní hí an áile an péan chúis a bháin atá leis na dahanna agus leis an pátrún ar is cíháin. Is rád an na héanaí ní comahiad, nach bhfuil éon bhlas cóir ar na bailechán, le súlis nach níosach an téana. Tá trocha trí sort peilechán a gan in éisin, agus is mór an spórte dul isteach sa gádaín nó sa fáric ag féchant cé bhéadacha an nófá. Is fiú bheith fearmacht an má nó gúine agus an áláin le na ghahanna geala. Tá fehead súhaintseach fíráling eilegaing, a tá gach éon fioc có dathú leis an peilechán, cé nach bhfuil sé cófriste is baiteáil. Sin é an snahad mhór. Buineann sé sin leas as léanta fad an tsamhraidh chun durig fíoch. Is má an tráé tá sach an tsamhraidh chun na gearcha gceis chun comá. Béidir go bheicfá an árdas na críniad nó ar a dalamh i gciolcha leo, le súlas go leannaigh a muinteoireatha a maithú. Béidir go mbeadh sé de cheans leat gearcha éiscint agus ag fálam chun is etailt. Sé seo an tam is fearr den mbliana chun osín an í a bhuí éiscint. Fágtar an toisín in éonar is é fós an óg, fad is a bhíon na bháthir ag a meachta lorg bíg. Fanann siad in na lúb híos féin dor nó istigh sa bhéir fada, i bhfealach ar éon ainmhí eile a íosach iad. Fill na bháthir gach cúplúir a clig do lóas daoithe chun é a bheithú. Mar sin, má chíonn tú osín in éonar sa bhéir, ná chuir isteach ná amachis, beidh go bháthir neic a láimhe in áit éigent.